Non choi ingvoi bomlo jo non. Je. Sunday arni ya di. Melo hadai mana. Picnic dam tha. Picnic damji school pen ho de, higher school pen ho. Aphrang phrang ajirpo jirpi atum hedi. Cotton nai. Hello guys, yo patumi hedi Dokmoka bojar kedun jo, mane Rongpipi aphan hormu vanpi jo. Roi pe dolo, jangsai dolo, anke apa dolo pu lek, lek pe dolo jo dei. Rongpipi achehok ang di. Non ne roi aphan pute nanglang dei. Yo guys, yo. Ador keso keso si vanpilo jo la, lake. Jangsai la lake. Jangsai. Yo. La dolo anke chethon thelo. Lake mo picnic arni paklang ponpo. Sunday picnic la dei, Belurghat. La anke lek. Nanglang na dei. Ju, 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 chak na ju, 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 ju. Ye, ta le. Lek thon pade, yo, laso lek thon pade. Hello. So guys, yo, lang mesuli jo, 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 butterfly. Ha. Butterfly. Simsa parani pini, lekroi jangsai nangphan panongpi. Jo butterfly alek bodi ho. Jo. Thi si se ki ho. Thi si se lo. Oh. Oh, Sunday arni ta vlogs nangpaklang po dei. Hai dress lo kachingthang ponji. Mane alangtum ajirpo jirpi atum hedi. Hala high school, alangtum high school chel rap ajirpo jirpi atum an hedi. Mane Kangthilangso picnic dam to mane jirpo jirpi chetong. Lasi mane la piso do do atum tame apiso ta do nangpo, anke penan do atum tame apenan atum do nangpo, pu alam lo anke lasi. Lapu la Rongpipi apenan ke nelo mati lasi do nangpo pi alo de ta. Do nangpo la ta. Dei. Choklo tangte pini video ke. Nangtum ta nanglangnon apot. Nangtum anta kurvangthulo, lapen te nangtum ta dome thakme. Please like, comment, subscribe vek tha dei ha.